Йӕ ногазон арфӕйы президент Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ивгъуыд аз нӕ алкӕмӕн дӕр уыд уӕззау, зӕрдӕ фӕрыст цы зиӕнттӕ ӕрцыд, уыдоныл. Ног азӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц хорздзинӕдтӕм ӕмӕ хуыздӕр ӕнтыстытӕм. В это непростое время мы должны приложить все усилия, чтобы Южная Осетия, как республика и страна, продолжала свое развитие, чтобы качество жизни наших граждан менялось к лучшему. Мы вместе с другими народами России продолжаем отстаивать национальные интересы нашей общей большой Родины Российской Федерации. Гаглойты Алан куыд бахахх кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстонӕй рацӕугӕ лӕппутӕ иууыл активон хайад исынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Ирон хӕстонтӕ хъӕбатырӕй тох кӕнынц, цӕмӕй Хуссар Ирыстон уа, фӕлӕ хъыгагӕн, уыцы хъуыддаджы Ирыстон фесӕфта удзиӕнттӕ. Хочу выразить слова искренней поддержки всем, кто потерял родных и близких. И обещаю сделать все от меня зависящее для того, чтобы имена наших героев навсегда остались в памяти народа. Дорогие соотечественники, несмотря на все трудности, мы твердо и последовательно отстаиваем наши национальные интересы, защищаем безопасность нашей республики и наших граждан. Ивгъуыд азы уыд ӕнтыстытӕ дӕр. Уӕззау ӕвзӕрстыты агъоммӕйы период равдыста, наци куы ӕрбаиу уа, уӕд йӕ бон у цыфӕнды уӕззаудзинӕдты сӕрты дӕр ахизын. Также показал, что теперь нам совместно с вами придется решать серьезные задачи, осуществлять системные преобразования, проводить необходимые реформы. Могу сказать одно – работа над решением этих и многих других вопросов уже началась. Дарддӕр дӕр цӕудзӕн сӕвӕргӕ стратегион нысӕнттӕ сӕххӕст кӕныны фӕдыл куыст. Ныридӕгӕн цы нысӕнттӕ сӕххӕст сты, уыдон сты хицӕн категориты кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын. Ног азы дӕр план кӕнынц къорд ведомствӕйы куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Афтӕ ма ӕнтыстджынӕй хӕст цӕуы инвестицион программӕ, арӕзт цӕуынц экономикӕйы реалон секторы размӕцыды принциптӕ. Мы, как и обещали, уделяем особое внимание развитию районов и сел Южной Осетии. Искренне благодарю каждого за труд, за вашу работу и ее результаты. Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн президент загъта ӕнтыстытӕ, циндзинад, амонд, уарзондзинад ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ӕмбаргӕдзинад. Цоциты Марианна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацийӕн рауагъд абон.